Быйыл Караван-Харай тарихи архитектура комплекс асылуға 70 жыл тола. Башқұртыстан үстін зур тарихи мәдәни әхметке йорттың юбилейіне әдірлік бара. Тантаналы ейін Ырымбур қалахында өтәсәк. Караван-Харайдың тарихы һәм байрамға әдірлік турахында хәбәрсі бедлейсен Тимир Булатова репортажында қорағыд. 1937 ел Ырымбур губернаторы Василий Алексеевич Перовский тәкселегендә башкорт халдаттарын урынлаштыру, уларга бөтә уңайлыктар булдыру яһәтеннән Караван-Харай төзелә башлай. Башкорт Караван-Харайы Азербайҗан, Иран, Израильдәгеләрдән айырмалы саудагәрләр туктау өчен түгел, ә башкорт хәрбиләренә тәгаенләнә. Гаскәр җитәкчелегенең канцелярияһы, Ырымбурга килүче башкортлар өчен кунакхана, училище һәм остаханалар, ат тәрбияләү өчен атбардар һәм мәсет индереләдер комплексына. Башкортлар изге эшкә ирекле игенә йыя һәм 9 ел дәвамында төзелеш материалдары менән тәэмин итә. Үзләре лә төзелештә катнаша. Проект авторы итеп Перовский күренекле рус архитекторы Александр Брюловты сакыра. 1742 елга мәсет манараһы һәм башкорт тирмәһенә охшаш 8 мөешле мәсет калкып сыга. Кунакхана йортлары күтәрелә. Караван-Харайды эс һәм тыш яктан бидәүгә 4 ел вакыт китә. 1746 елда зур йыйын яеп Василий Перовский Караван-Харайдың аскысын башкорттар кулына тапшыра. Башкорттарның Перовский кулынан аскы салу күренеше балетмейстер Явдат Бикбирдин койган Караван-Харай бейеүендә сагылыш тапкан. 1712 елгы Ватан һугышыннан еңү менән кайткан любизардар, байрам күренешләре, күренекле кунактар бейеүдең уртаһында. Фейзи Гаскаров исемендәге Дәүләт академия халык бейеүләре ансамбле 17 сентябрьдә Ырымбурда үтәсәк юбилей тантанаһына бүләккә Караван-Харай бейеүен әзерләй. Бейеү тамашасыларны 170 ел элекке тарихи вакыйгаларга алып кайта. Ул берничә өлештән тора. Күмәк бейеүләр арасында генерал-губернатор Перовскийның, Салковский, Игедаковтың һәм Байык Сәсәндәрдең айрым сыгыштарында күрергә мөмкин. Башкала халкы бейеүдең премьераһын 15 апрельдә Башкортстан дәүләт концерт залында күрә аласак. Явдат Бикбирдиндин бейеүләре гомумән үзенчәлекле, үзенең юнәлеше бар. Ул башка башкорт бейеүләреннән аерылып тора, үзенең хәрәкәтләре менән, эстәлеге менән, көйдәре, костюмдары менән. 90-нчы елларның башы, 2-нче еллар адагында Явдат Бикбирдин үзенең юнәлешен тапты. Ул башкорт бейеүенә аерым бер асыш булып килеп керде үзенең бейеүләре менән. Бейеүдә сәхнәгә Башкортстанның аткаданган мәдәният хезмәткәре Денислам Исхурын куя. Рәүл Хасанов Караван-Харай көйен уйнаганда Явдат әйдә ошага бию халал әйткән, идея биргән инде. Һәм Явдат агай безнең ирендәге ансамбльне ошо биюдә халып тормышка ашырды. 10 минуттан ашу барган тарихи хореографик күренештә 16 пар һәм 4 солист катнаша. Биюсләр һәр хәрәкәтте бөтә осталыктарын һәм күңелен биреп башкара. Бию бик шәп. Бу биюдә бәлки калган биюсләргә караганда мин якынрак кабул итәмдер. Сөнки был бейеүҙе ҡуйған ваҡытта Ирәндек ансамблендә минең ата-әсәйем бейенеләр. Мин ул бейеүҙе бала саҡтан күреп үҫтем. Ситтә ҡалған ата-бабаларыбыҙҙың йортон ҡайтарыу өсөн бихисап рәсми ҡағыҙҙар әҙерләнгән, юлдар үтелгән, кешеләр ҡорбан ителгән. 1917 елда февраль революцияһынан һуң Караван-Харай Башҡортостанға ҡайтарыла. Унда ваҡытлыса башҡорт хөкүмәте урынлаша. Хөкүмәт советы Стәрлетамаҡ ҡалаһына күсерелгәндән һуң Караван-Һарайҙа башҡорт педагогия техникумы ойошторола. Унан Сәғит Ағиш, Баязит Бикбай, Зәйнәп Биишева кеүек күренекле әҙиптәр уҡып сыға. 1924 елда Караван-Харай комплексы йәнә Ырымбурға бирелә. Әлеге ваҡытта тарихи комплекс Башҡортостан менән Ырымбур өлкәһенең уртаҡ йорты һанала. Унда өлкәнең бер нисә ойошмаһы урынлашҡан. Ләйсән Тимер Булатова, Александр Соболев, Хәбәрҙәр, Башҡортостан.